þú spurðir það hvort að hægt sé að tengja saman Passíusálmana og líf Hallgríms. Sko, sannarlega, þegar hann kemur hér þessi, til Íslands, að þá er hann púlsmaður hjá dönsku kaupmönnum og þau búa í mikla fátækt, þarna kallað Baulafótur, þar sem er skipasmiðastöð þarna í Njarðvíkum í dag og hann vann mikið upp á Akranesi og kynnist þar miklum og mætum og ágætum mönnum. Og hérna, það er náttúrulega, sko, Hallgrími, honum var álasað fyrir það að draga of taum alþýðunar, sem sé, eftir að hann orðið prestur. En hann var alltaf alþýðumaður, það er bara, og þess vegna líka, þess vegna ná Passíusálmarnir svo vel til fólksins, af því að hann segir ekki þú ert syndari, heldur hann segir ég er syndarinn. Og þannig að hver og einn hann getur tilengað sér það orðin sem hann segja og þess vegna það er til fjöldin allir á öðrum alls konar pístasálmur og öllum mögulegum sálmum sem að gleymdust en Passíusálmarnir eignast þennan má segja sérstaka sess meðal þjóðarinnar og það er ekki síst að mínum dómi út af því hvað hann er sem sé einlægur sjálfur og líka að hver og einn getur tekið það til sín sem hann segir. Og það náttúrulega, það má ekki gleyma því að, sem sé, að eftir Biblíuna þá 1589 kemur Sálmabók og 1594 kemur Gradúal eða Gradlari og Sálmabókin kom reyndar út sko aftur 1619 og þá með verulega bættri nótaskrift en Gradlarinn er alveg með ótrúlega góðri nótaskrift 1594 og hann var prentaði 17 sinnum 1797 minnum ég hafi verið sem hann er prentaði síðasta skipti eftir það reyndar bannaða endurprentan og stúdentar í Kaupmannahöfn óskuði eftir því árið 1840 hann eruði endurprentar því að það voruði mikil vöntun þá honum en má segja lærdómsfélagi hér og Magnús Stephensen stóð alfarið í vegi fyrir því þannig að þeir voru ekki prentaðir aftur kvö, þessi grallarinn kvö. Og þannig að þá átti nefnilega að koma hér nýju söngur en það er upp úr þessum bókum grallarunum og Sálmabókinni að þá koma þessi lög, þessi nýju lög, siðbótalögin sem að hérna eru yfirleitt þýtt og það má segja að það er ekki mjög oft merkilegu kveðskapur, heldur það er orðið og það er málið, það er sjálft orðið og þessi þýðing þess sem er aðalatriði en ekki fár kveðskapur þó svo að Guðbrandur Þorláksson hafi gert sér fulla grein fyrir því hvað það væri mikilvægt af því að öll önnur rímuð kvæði og rímur og allt þetta að, sem sé, og höfustafir og allt þetta og hvað veit ég, að þetta sem sé er ekki eins ríkt eins og henni almennu vista gerð, sko. En sem sé, svo koma þetta menn svo Ólafur á Söndum og svo Hallgrímur Pétursson sem að lyfta þessu upp á allt annan farveg.